İstediğin kadar mutlu ol, istediğin kadar gül. Ama aklındaki insan yanında değilse, gülüşlerin yüzüne ağır gelir. Hep eksik hissedersin kendini, hep yarım. Sanki göğsünün tam ortasında bir boşluk açılmış. Her nefes aldığında biraz daha büyür, biraz daha acıtır. Yürürsün, konuşursun, yaşar gibi yaparsın. Ama içindeki yangını kimse bilmez. Ve bazen öyle bir an gelir ki, bir fotoğrafta, bir şarkıda, o sessiz özlem öyle bir çığlık olur ki yüreğini parçalar.